Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, уважаемые братья и сестры. Сегодня сниму видео по поводу трех самых важнейших тем в ногайском мире. Это я скопировал с три самых важных темы на этой неделе в татарском мире. Вот. Но в отличие от них я задену только лишь один аспект. Как говорил наш великий предок Эдиге: «Динде, элде, тилде бирлик». Вот. Я сегодня освещу то, что прошло незамеченным на этой неделе. Наш большой ученый Хазрат, Рашид Хазрат, организовал казыят ногайский. Конечно, спасибо всем нашим дагестанским братьям, татарским братьям и другим. Но дело в том, что ногайцы расположены во многих регионах, в разных регионах: в Ставропольском крае, в Чечне, в Карачаево-Черкесии, в Астрахани, в Сибири и так далее, и так далее. Поэтому нам нужен свой объединяющий фактор. Формула Эдиге звучит так: «Динде, элде, тилде бирлик». Хотя в Терекли написано: «Элде, тилде, динде бирлик». Но я считаю, что первым делом дин, вера нашего единого Всевышнего Господа. Поэтому призываю обратить внимание на пропущенные события. Рашид Хазрат предлагает нам объединиться в ногайский казыят. Вот. Вера — это одно из вещей, которое сплачивает народ. Так прислушаемся к Рашид Хазрату, и после своей речи я выставлю его видео, вы его хорошенько послушайте на ногайском языке. Кто хочет, можете перевести. Спасибо за внимание. Аявлы ногай мусылманлар! Москва мусылманларынынъ дин басшылыгынынъ курамында курылган Казыят мусылман дин организациясы атыннан сизди ислам саламы ман саламлайман. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Рамазан айы басланувына дейим аз заман калды. Шабан айы битип бараятыр. Буьгуьн, оькинишке, ногай халкымыз туьрли-туьрли ерлерде айырылып яшайды. Дагыстанда, Ставрополь крайында, Чечняда, Карашай-Шеркеш Республикасында, Кырымда эм Астраханда. Сонынъ уьшин ногай халкымызга дин соравларында бир соьзге келмеге бираз кыйын болады. Сол себептен Москвада яшайтаган ногайлар Казыят деген мусылман дин организациясын курганлар. Казыят Москва мусылманларынынъ дин басшылыгы курамында киреди. Москва мусылманларынынъ дин басшылыгы Россия мусылманларынынъ дин басшылыгына киреди. Шейх Равиль Гайнутдиннинъ етекшилиги астында. Сол Казыятты биз ногай халкымыздынъ дин яшавына коьмек этуьв уьшин курганмыз. Россиядынъ энъ уьйкен мусылман организациясы ман байланысып, сога таянып, ханафи мазхабы бойынша мусылманлыгымызды юргизуьв уьшин. Аллах разы болсын Дагыстан муфтиятына, Мышыгыз муфтиятына, Карашай-Шеркеш эм Ставрополь муфтиятларына. Олар ногайларга дин яшавын коьтермеге уьшин коьп коьмек этедилер. Тек биз де оьзимиздинъ басымыз бан ойлап, бизим халкымызды бирлестируьв уьшин шалыспага керекпиз. Бир-биримиз бен маслагат этип, ортак соьзге келмеге керекпиз. Казыяттынъ мырады ян-якта яшаган ногайларды бирлестирип, бирше оразамызды баслап, бирше байрамларымызды кутлап, дин яшавымызды бир йолга аькелмек. Соны ман, аявлы ногайларым, Россия мусылманлар дин басшылыгынынъ алимлери шурасынынъ шыгарган шешимине коьре, Рамазан айынынъ биринши куьни 24 апрельде басланады. Алла буйыртса, 23 апрельде кеште таравих намазымызды кылып, 24 апрельде ораза тутып баслаймыз. Рамазан айынъыз мубарек болсын. Оразаларынъызды Аллах кабыл этсин. Язылынъыз интернетте Казыяттынъ каналларына. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.